Azul merra fell-awen, tameddit timgerrez, d nessaram yid-neɣ. Tadwilt Amnay n lxir, ad d-yuɣalen ar ɣur-wen am yal lexmis si 3 alamma d 4, dima lak Docteur Saɛid Bouizri. Akka, Docteur Bouizri, d ak-iniɣ azul, lɛeslama-k. Azul fell-am, Farida, azul fell-awen wigad d-ittaken tameẓẓuɣt lawan-agi i ṛṛadyu tis snat. Akka, tadwilt ihi tettkemmil u tebna ɣef tlufa n lɣaci. Anda akka yid-sen tettɛaraḍeḍ i wakken ad txedmeḍ lmeǧhud-inek i wakken ad tessiwḍeḍ yid-sen ɣer ubrid yessufɣen ɣer tafat, ama d tilufa i d ak-id-yettawḍen s ubrid n l'internet, neɣ d isawalen i d-yettilin berra usawaḍ, neɣ d wid i d-yessawalen ar dagi srid. Bla ccek, nettraǧu isawalen-nsen, yal yiwen i yebɣan akka ad yettekki yid-neɣ. Ama di tlufa ahat i ttmagaren di tudert-nsen, neɣ i wakken ad ttekkin di taluft, neɣ di temsalt. Ad iniɣ tamsalt n wass-agi, d-meslayeḍ akka, Docteur Bouizri, ɣef zzwaǧ s lfatḥa d wuguren ahat, neɣ amek i ssiwḍen ɣer leɛqed mbeɛd zzwaǧ-agi n lfatḥa. Yeɛni, ɣer wakken ad issin lɣaci amek, yeɛni, i d-yettili zzwaǧ-agi s lfatḥa, ɣer sina d acu ara zemren ad mmagren lɣaci mbeɛd, yeɛni, lfatḥa-agi ma ulac lekwaɣeḍ gar-asen. Naɛam, Farida, d tidet, ayen yeɛnan zzwaǧ-agi s lfatḥa. Tamezwarut, di ccṛeɛ n Sidi Ṛebbi, bac ad yili leɛqed, yeɛni, cerɛi, iwefeq tacerɛit, ilaq ad yesɛu ccuruṭ-ines, u ad yesɛu mi qqaren larkan-ines, yeɛni, ilaq ad yili rrḍa i urgaz d tmeṭṭut, ilaq ad yili le tuteur, lwali, yeɛni baba-s, neɣ gma-s, neɣ ɛemmi-s, neɣ win d-ineṭqen s yisem-is, ilaq ad ilin ccuhud, ad ilin inagan, sin inagan neɣ akter, ilaq ad tili taɛmamt neɣ tuččit, wa yeqqar-as taɛmamt, wa yeqqar-as tuččit, la dot, yeɛni di ccṛeɛ isem-is ṣṣadaq. Sidi Ṛebbi yenna-d: "وآتوا النساء صدقاتهن نحلة." Yeɛni akk timsal-agi merra. Lfatiḥa xeddmen-tt medden di tɛerfit-nneɣ mbeɛd lexḍubga, c'est-à-dire, am akka d la première étape, yeɛni si lexḍubga, msefhamen, msefhamen, ccuruṭ-nni, yezmen awal, msefhamen. Mbeɛd, deuxième étape, lmerḥala tis snat, mi ara ɣren lfatiḥa, généralement di tɛerfit-nneɣ, ttawin-d ad d-awin limam, ad yeḥḍer ccix n lǧameɛ, u ad yeḥḍer baba-s n teqcict, neɣ yeɛni tafamilt-is, jeddi-s, ɛemmi-s, gma-s, win yellan, u ad ilin inagan, u ad sqerdcen akk tamsalt, mbeɛd ad fken tameṭṭut, ad ḍelben nnesba Ṛebbi d nnbi, wagi mi qqaren-as di tcerɛit lijab u lqabul, baba-s n uqcic, neɣ aqcic ay iḍelben nnesba Ṛebbi d nnbi, mbeɛd baba-s n teqcict, le tuteur, mbeɛd netta ad yefk lmuwafaqa, akka ad ɣren lfatiḥa. Mbeɛd, qqaren-as lfatiḥa tamezwarut di tjaddit-nneɣ, neɣ di tɛerfit-nneɣ, wulfen lejdud-nneɣ imezwura, melmi msefhamen ad ɣren lfatiḥa. Lfatiḥa-agi d taṣurt tamezwarut di nnesxa, neɣ di Leqran, d tinna الحمد لله رب العالمين, d tagi d lfatiḥa. Qqaren-tt mačči obligé ad tettwaɣer lfatiḥa-agi, walakin lejdud imezwura fkan-as d lbaraka, yeɛni nnan-as ad tt-nɣer i lbaraka-ines, xaṭer surat lfatiḥa isem-is ccafiya, isem-is lkafiya, isem-is umm lkitab, yeɛni umm lquran, tesɛa, yeɛni, azal d ameqqran surat lfatiḥa. Qqaren-tt-id i lbaraka, qqaren-tt-id ad bdun, yeɛni, lḥayat n zzewjiya, n zzwaǧ, tawacult ad tebdu surat lfatiḥa, yesɛan lbaraka, yesɛan lxir d ameqqran, ila axirih. Hata. Mbeɛd uɣalen lɣaci, mi ara k-inin ruḥ ad teɣreḍ lfatiḥa, lmeɛna-is d leɛqed n zzwaǧ. Ruḥ ad tḥeḍreḍ lfatiḥa d inigi n lxir, meɛna ad tḥeḍreḍ ccahed di lfatiḥa, di leɛqed n zzwaǧ. Di tcerɛit d wagi d leɛqed n zzwaǧ, walakin illa umi qqaren di bab lmaṣaliḥ lmursala, ila ttewtiq, yeɛni ad yili lkaɣeḍ. Ad yili lkaɣeḍ. Leqwanen akk n zzman-agi merra qqaren-d leɛqed n zzwaǧ ilaq ad yili s lkaɣeḍ. Lkaɣeḍ ad yili am di lqanun n tmurt n Lezzayer, lqanun 84 11, 84 11, di l'article tis 18, lmadda 18, tenna-d argaz d tmeṭṭut melmi ɣran lfatiḥa sɛan lḥeqq ad ruḥen ɣer notaire spécialisé, yeɛni bac ad ixdem leɛqed n zzwaǧ, am akken ixdem lɛuqud wiyaḍ, am akken zemren ad ruḥen, le couple-agi, ad ruḥen akked le tuteur, ad ruḥen ɣer la mairie, l'APC, yeɛni ɣer lbaladiya. Hata, yeɛni qqaren-as izdiwaǧiyat neɣ tuna'iyat lǧiha. Argaz d tmeṭṭut sɛan lḥeqq ad ruḥen ɣer notaire, neɣ bac ad ɛeqden, neɣ sɛan lḥeqq ad ruḥen mubacaratan, ad ruḥen ɣer la mairie. Tura di lweqt-agi, tusa-d yiwet n ttaɛlima si lwizara, wizarat ccun ddiniya, i d-yennan belli ama d abik d lɛeqd-agi d amezwaru qbel lfatiḥa. Xaṭer d tin wuguren, tafeḍ yiwen iɣra lfatiḥa, mbeɛd ur d-yettban ara, iruḥ. Iruḥ d aɣrib, wis anda yella, aucun signe de vie, ulac, iɣab. Yani, ahat gar tacciwin d ayen ara iḍemnen izerfan n tmeṭṭut-nni. D ayen ara iḍemnen izerfan n tmeṭṭut, izerfan-nsen merra, mi ara yili leɛqed gar-asen. Aṭas n wuguren i d-inulfan, anda ɣran lfatiḥa mebla ma xedmen lkaɣeḍ. Tura, ma nemmeslay-d, ma yella ugad-agi ɣran lfatiḥa, mbeɛd aseggas, ɛamayen, tlata, rebɛa, ilaq ad ɛeqden. Amek ara ɛeqden dagi? Lqanun yenna-d, wagi qqaren-as ɛeqd zzawaj muɣfel, ur ttruḥun ara ɣer l'APC, ma akka neɣ lbaladiya, neɣ ad ruḥen ɣer notaire. Xaṭi, di lḥala-agi ad ruḥen ɣer la justice, ɣer lqaḍa, ɛla ḥsab lmadda 22, l'article 22, la loi 94-11. Dinna ruḥen ɣer lqaḍi, ad xedmen ṭaleb i lqaḍi, ad d-ḥkun akk tamacahut-agi, acu yeḍran, belli atan ɣran lfatiḥa deg useggas leflani, deg waggur leflani, yeḥḍer baba-s d leflani, ḥeḍren ccuhud, ad d-bedren ismawen-nsen, u ad d-inin belli atan ur ɛqiden ara. Tagi d tamezwarut, ṭaleb-agi ad xedmen la demande ɣer lɛariḍa ɣer lmeḥkama. Tis snat, ilaq ad ruḥen ɣer lbaladiya, argaz ɣer tameṭṭut, win yellan di sin, ad iruḥ ɣer lbaladiya, ɣer la mairie, ad d-issufeɣ yiwen lkaɣeḍ, isem-is cahadat ɛadem tasjil ɛaqd zzawaj. Ad iruḥ ad iprezenti dinna, ad s-yini nekkini, fket-iyi-d lkaɣeḍ ad d-ithebten belli nekkini ur sɛiɣ ara leɛqed dagi ɣur-wen. D aya kan. Tagi ilaq ad tili, indispensable, ilaq ad tili. Tis tlata, l'extrait de naissance, cahadat lmilad n tmeṭṭut wala n urgaz. Tis rebɛa, ilaq ad yili déclaration sur l'honneur-nni, yeɛni cchada ad d-fken inagan belli ḥeḍren lfatiḥa. Mbeɛd mi yewweḍ akk dossier-agi ɣer la justice, le juge, dagi yezmer ad yessiwel i les concernés, wigad teɛna temsalt, ad yexdem yid-sen l'enquête, ad ten-yesteqsi, acu n ssebba, ad t-yesteqsi, am akken yesɛa lḥeqq le juge ad d-yessiwel i ccuhud, inagan i iḥeḍren i lfatiḥa-nni, bac ad itebbet belli d tidet ḥeḍren. Mbeɛd lqaḍi, acu ara yexdem, mi itebbet akk timsal, ad d-yefk lamer i ḍabiṭ lḥal lmadaniya. Anwi ḍabiṭ lḥal lmadaniya? Dagi ɣur-neɣ d lmir, d ṛa'is lbaladiya, d lmir, neɣ les adjoints-ines. Mi yewweḍ l'ordre-agi, lamer-agi ɣer lbaladiya, ṣafi, ad sejlen, ad markin, ad wetqen leɛqed-nni n zzwaǧ s la date-nni iɛeddan, c'est-à-dire ma yella zewjen, par exemple, di Segmi d-tedda. Seg wasmi d-tedda. Ma yella zewjen di 2002, dinna ɣas ad uɣalen ar tallit-nni. Ar tallit-nni. Ɣas ass-agi d-iffeɣ le jugement 2005, yeɛni 2015, walakin ad yuɣal ar 2002, neɣ ad yuɣal ar 2000, ar deffir, 2012, neɣ, yeɛni ad yuɣal ar tallit-nni, di lweqt-nni i xedmen tameɣra, neɣ i xedmen leɛqed. Akka? D aya, mbeɛd ad ssufɣen leɛqed-nsen, l'acte de mariage, leɛqed zzawaj, ssufɣen ddefter lɛaili-nni, livret de famille, u ma yella ugrud, neɣ tameṭṭut tella s tadist, ilaq ad d-tefk la preuve belli attan s tadist bac le juge ad yeṭṭef umi qqaren izerfan n ugrud-nni, n llufan-nni. N llufan-nni. Belli attan s tadist deg waggur wis 5 neɣ waggur wis 6, bac mi d-ilul ad yanskri la filiation, ad teshel, nnasab ad yeshel. Hata tigad kan akka s lemɣawla, walakin lqanun-agi ajdid i d-yeffɣen di 2005, yeɛni ttaɛdil i yeḍran 2005, 27 février 2005, di l'article 22, yeɛni lfeqra taneggarut, acu d-yenna? Yenna-d lamer-agi ad yeḍru, ttesjil-agi بسعي من النيابة العامة. Yeɛni nnayeb lɛam, le procureur, ikcem-d di temsalt-agi. Ccɣel am akken ddaw tiṭ-is ara yeḍru cci-agi. Mbeɛd amdan ad ihabi, ad s-yini madam yella le procureur di l'affaire, ṣafi ur ileɛɛeb ara di lecɣal-agi. Tagi d yiwet n temsalt tajdidt i d-yusan di la loi-agi n 2005, ttaɛdil i yeḍran, tesɛa azal d ameqqran, tprotéji neɣ tettḥarab f izerfan, ama n tmeṭṭut, ama n dderya-s, ama n twacult merra. Dima deg wayagi, a Docteur Bouizri, zewǧen s lfatiḥa, qqimen aseggas, ɛamayen, ulac dderya gar-asen. Sinna ur d-yelli ara lmufahama gar-asen. Sinna yeɛzem urgaz-nni ad yebru i tmeṭṭut-nni. Yezmer akka ad as-yini briɣ-am ad truḥ, neɣ i wakken ad as-yebru ilaq ad yeɛqed di tazwara, neɣ? Tagi tesɛa snat, sin iberdan. Abrid amezwaru, ma yella ttiqa gar-asen, yeɛni, c'est-à-dire ulac wa inekkren wayeḍ. Tameṭṭut-agi tezmer, ɣas yebra-yas urgaz-is, madam ur tenskir ara, ur tesɛi ara leɛqed, yeɛni, ad tebru, wa s-yefk akk izerfan-is merra, lḥuquq-is, yakk i d-inna ccṛeɛ, i d-inna Am akken yella lkaɣeḍ, yella lqanun, am akken sɛan leɛqed, am akken. Ma tella la garantie-agi d ṭṭmana belli argaz-nni ur s-yetteffeɣ ara abrid, ur inekkeṛ ara, ad s-yefk akk i leḥquq-is, izerfan-is, les droits-ines, dagi atan teshel. Tagi c'est souple, yeɛni c'est rapide, tagi c'est efficace, teshel. Walakin ma yella, imma tugad belli argaz-agi yezmer azekka ad tt-yenkeṛ neɣ d acu, neɣ ad tili ssebba nniḍen, ad tebɣu ad tesɛu lkaɣeḍ-nni n divorce. Ttbut, belli tezweǧ, attan tebra. Xaṭer tura tettagad, ad s-tini ahat, dagi d lḥeqq-is, ad ruḥen ɣer la justice, la procédure-agi d-nniɣ, abrid-agi d-sfehmeɣ, d wagi ara tebɛen, melmi t-fukken ad d-iffeɣ leɛqed n zzwaǧ-nsen, dayen, c'est bon, kulci yefra. Dagi ad ruḥen deuxième étape, acu xedmen, ad ruḥen ad ḍelben divorce. Dagi, ɛla ḥsab l'article 48 de la loi 94, yeɛni lmadda 48, sɛan iberdan, sɛan même ad brun à l'amiable. L'article 48, lmadda 48, tessemḥ-asen bac ad brun s lxir, s tiẓeṭ, à l'amiable. Yeɛni yiwen n lkaɣeḍ, ad d-yas wass ad nemmeslay fell-as en détail, s ttfaṣil, yiwen n lkaɣeḍ ad t-arun i sin yid-sen, u ad d-beggen belli atan ɛeqden zzwaǧ-nsen kada wa kada, jewjen s lfatiḥa kada wa kada, ɛeqden s la justice kada wa kada, ma d-fken akk, yeɛni, twarix melmi, mbeɛd ad d-sbeggen belli msefhamen bac ad mfaraqen s lxir, s tiẓeṭ, akken i dduklen s lxir, ass-a ad bḍun, ad mfaraqen s lxir. Tagi qqaren divorce à l'amiable. Mbeɛd le juge ad sen-d-issiwel, di lbiru-is weḥd-sen kan, ulac lɣaci, bac kan ad itebbet. Hal tara d tidet, yeɛni, msefhamen ad mfaraqen à l'amiable, s lxir, dinna mbeɛd kra n wussan kan, sen-d-yefk le jugement, sen-d-yefk le divorce. Atan tiwi akk izerfan-is, en même temps, daɣ vis-à-vis la société akk, yeɛni, lɣaci, atan tesɛa lkaɣeḍ belli d tameṭṭut ijewjen tebra. Xaṭer tella yiwet n taluft deg wayagi i d aɣ-d-yewwḍen akka berra usawaḍ, d iseggasen akka i zewǧen s lfatḥa, u yella d Rebbi, yeɛni terfed yakan, ɣlin-as-d. Netta tikwal ad tt-id-yerr, ad tt-yerr s axxam-nsen, tikkelt-agi wwin-tt imawlan-is, nnan-as ur tt-id-nettarra ara, ma tebɣiḍ ad tt-terreḍ s lekwaɣeḍ, ma tebɣiḍ ad s-tebruḍ, ilaq s lekwaɣeḍ. Netta yugad ula d berru-nni ad as-yebru, yugad ad t-iɛaqeb lqanun, acimi acḥal ayagi i tt-yuɣ s lfatiḥa, ulac lekwaɣeḍ gar-asen. Xaṭi, tagi, yeɛni, lqanun ur yettɛaqab ara ɣef tagi. D tidet ad tili akka cwiya n tuzzma, tuzzma kan, yeɛni, xaṭer netta wah Rebbi, lɛebd ilaq ad yili yufeq lqanun, am akka d-nettmeslay f le code de la route, yiwen ad iqader lqanun, ilaq bnadem ad iqader lqanun. Walakin ɣas ad t-izzem kan le juge u kada, walakin ulac lɛuquba, yeɛni, ur yettagad ara. Madam aṭas i yeḍran gar-asen, wah Rebbi, ad frun kan, yeɛni, s tin la justice. Akka, yeɛni, bac tameṭṭut-agi daɣ d-beggen même atan tezweǧ, tebra, tesɛa lekwaɣeḍ. Xaṭer d imawlan-is i yebɣan, surtout madam imawlan-is bɣan, d lḥeqq-nsen, ay d-ssutren akka, d lḥeqq-nsen, bac yelli-tsen ad tebru s lmeḥkama, ad tesɛu lekwaɣeḍ-is. Ma yebɣa ad tt-id-yerr ad yeɛqed fell-as, akken neqqar normal, ma yebɣa ad as-yebru ad yeɛqed s lkaɣeḍ, ama d zzwaǧ, ama d berru. Akka, tanemmirt a Docteur Bouizri, yella usiwel i d-yewwḍen, allô? Allô, azul. Wiza, lɛeslama. Azul a Farida, azul i ṭṭbib, azul akk imeslimen. Tanemmirt. Wiza, sens le poste, neɣ ẓriɣ ara d-yettaweḍ ara ṣṣut akken ilaq, Samia? Wiza. Allô? Anɛam, Wiza. Anɛam. Tesɛiḍ akka d-temmeslayeḍ ɣef temsalt-agi, neɣ? Anɛam, anɛam, lxir. Tebɣiḍ d asentel s wazal-is, di les années 60, akk la fin 60. Tagi-nni teḍra d tameṭṭut tebra, d tagi d yemma tebra deg uxxam amezwaru, iba d imɣaren-is kan, imɣaren-is kis yebran, kis s tɛazmat-nni, s nnafaqa-nni belli ad rren ttɛyin-nni, d ayagi-nni, d gar-is imɣaren-is akked baba-s d yemma-s. Mbeɛd imi tɛawed axxam nniḍen ar baba, iba mi truḥ enceinte, truḥ bac akkenni ad teɛqed, tufa-tt belli tin ur kis ad yeɛqed wergaz amezwaru. Wagini dɣa kan ad t-id-iniɣ akkagini. Semḥ-iyi kan, Wiza. Wiza. Mbeɛd, Wiza. Ufan-tt ad yeɛqed deg wergaz nniḍen. Nettat truḥ ad teɛqed d wergaz nniḍen, ẓriɣ zik-nni Fransa, msakit. Wiza. Makken d aɣrib. Wiza. Ad d-uɣal ad tt-id-as hna Samia, wakken ad nefhem di temsalt i d-yenna Docteur Bouizri, d akken mi tella s tadist. Wiza. Naɛam. Inɛam lxir, tzemreḍ ad s-d-tɛiwdeḍ i Docteur Bouaziz, segmi d-tenniḍ truḥ ad teɛqed, ufan-tt s tadist, naɛam, naɛam, deg mi d-tedda ɣer baba d tisawent, netta yuɣ-itt iḥay deg uxxam amezwaru, d imɣaren kan akked baba-s d yemma-s, nettat i yemsefhamen i berru-agi. Netta, mačči d berru-nni yebra-yas-d wergaz, terna tebra-d akkagi si quoi, tebra kan akka deg uxxam belli rran-as ttɛyin-nsen d aya. Nettat umbeɛd mi tɛawed zzwaǧ, nutni ɣur-sen dayen tebra tmeṭṭut. Umbeɛd mi truḥ ad teɛqed, bac akkenni tella enceinte obligée, tella tezweǧ ar wergaz nniḍen s lfatiḥa am tagini. Mbeɛd bac akkenni llufan-agi mi ara d-yili, ad yires. Mbeɛd ufan-tt yeɛqed deg wergaz amezwaru. D ayagi-nni i d-nniɣ, at zik-nni, mi ma tura teqqim di ɛada-yagi-nni, ur ẓrin ara ssexḍayen, ad ruḥen taqcict tawellit, d imawlan kan, d amɣar-nni kan, neɣ baba-s d yemma-s ara yemsefraqen, dayen, ad iruḥ. Ad rren taɛmant-nni, ur tettun belli argaz-nni tt-yuɣen akken i teɛqed akken, ilaq-as ad yili en justice, ad yili, ad yas-ibru, bac ad tili, ma tezweǧ, ma tɛawed zzwaǧ, ad teɛqed wergaz nniḍen. Mbeɛd, kina, teẓriḍ uɣayen di ccreɛ, amek tameṭṭut tella di yeɛnaya n wergaz nniḍen, amek i wergaz n wayeḍ-nni. D ayagi, yerna tura, Farida weltma, tura di les années 60, meṛṛa di les années 70, ḍerru-tt ttṣarib akka, ẓaḍ iman kan, tamurt-nneɣ i tewwi tamunent, aṭas n lɣaci msakit. Mi tura, Farida, tura teqqim-d, ẓret, cwiṭ-agi teḍra-d diɣ si la même teqsiṭ i d-iɛawden. Icuban tagi. Taqsiṭ icuban tagi. Tura di les années-nni, twayeḍ, si mi k-tefra lgirra, imɣaren msakit. Tura yella lqanun. Teqcicin-nsen ad uɣalent d timnufaq, teẓriḍ zik taqcict ma teqqel-d s axxam n baba-s, ilaq-as temkan ad tɛawed zzwaǧ. Tura, Farida tɛawed-d, tuɣal-d teqsidin-agi-nni, tameṭṭut ad tili di yeɛnaya n wergaz, di yeɛqed deg wergaz nniḍen, ad truḥ ad tesken, ad tt-id-awin kan d baba-s d yemma-s, d imɣaren-nni kan i ara yuqmen, ay kumandin, ad tuqmen, ad as-inin atan nebra-yas i Fatiḥa-nni, ad rren taɛmamt-nni i yeṭṭfen akken deg-s. Mbeɛd nettat ma truḥ ad teɛqed, ad taf iman-is di yeɛqed deg wergaz-nni amezwaru, mazal ur tekkis ara. Mazal yettɛawad-d teqsidin-agi ḍerrunt-d. Beṣṣeḥ, llan akka d yiwen umedya nniḍen. Mazal neẓra d afayagi i yi-d-iɛǧeb usentel-agi, xaṭer yemma Cekfar tettɛawad-itt-id, meskin teqsiṭ-agi, tettɛawad-aɣ-tt-id, tḥekku-yaɣ-tt-id. Ṣafi, dagini ad teẓreḍ belli amek mazal ḍerrunt-d, d ayen i yi-d-iɛǧeb mliḥ usentel n wass-agi. Ssarameɣ i dduktur ad ten-id-yuqem, ad ten-id-yessefhem. Atan yesla-yam. Belli mi ara ẓrent iman-nsent, ur xeddment ara i Fatiḥa-agi kan. Ma hwa-yas wissen amek i sɛant yaman deg-s, xaṭer netta i yi-d-ixeddeɛ a Farida weltma. Ad truḥ, lḥuquq-nni ur tent-tettaf ara. Taqcict ma yella s Fatiḥa-nni kan, ma ur tella ur teɛqid ara, ad teḍger akk lḥuquq-ines i yiman-is. Aṭas n tigad msakit i d-yuɣalen, brant-d, uqment kan s Fatiḥa-nni, tawit-d dderya-is msakit, après llufan ad ten-tuɣal ur sɛin ara msakit yid-sen. Tuɣal, après sakin, timsakit tuɣal-d d idindimen, tuɣal-d deg iɣilifen, xaṭer nek, llufan-nni ur yesɛi ara baba-s. Tfehmeḍ-iyi-d, ur iban ara. Xas di ḥaqiqa yesɛa baba-s, yesɛa yemma-s, mi di lekwaɣeḍ-nni ur yesɛi ara. Xaṭer di Fatiḥa-nni kan. D ayen i yi-d-iɛǧeb mliḥ usentel n wass-agi-nni. Tanemmirt a Wiza. Ssarameɣ akk d watmaten-nneɣ ad d-fehmen, ad d-siwlen, u ad d-steqsin. Ṣaḥit a Wiza. Ṣaḥit a Farida. Tanemmirt a weltma, ruḥ di lehna. Ṣaḥit. Tanemmirt. Ṣaḥit, weltma, kif ad yella lqanun-agi ɣer Docteur Bouizri, yeɛni, akter i wakken ad iḥareb ɣef izerfan n tmeṭṭut, imi tikwal xas lfatḥa, xas ad lalen igerdan, ma yella-d, yeɛni, lfiraq gar-asen, ur yesteɛrif ara s igerdan-nni, sina ulac lekwaɣeḍ ara iḥarben ɣef uzekka n igerdan-nni. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, weltma Wiza, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, tefkiḍ, yeɛni, yiwen uɣbel d ameqqran, yeɛni, ncallah tiɣri-m tewweḍ merra, yak wigad yettaken tameẓẓuɣt. Lawan-agi ṛṛadyu tis snat, ad am-iniɣ, d tidet di lweqt-nni, aṭas, tamezwarut tella lgirra, yella lǧehl, msakit lɣaci ur ssinen ara, aṭas, yeɛni, les circonstances i ttɛicin imdanen di lweqt-nni, yessaweḍ-iten bac ɛefsen aṭas n tlisa, yeɛni, ama icudden ɣer tcerɛit, ama ɣer tɛerfit, ama. Atan tamacahut n yemma-m, akka tt-id-ḥkiḍ. Subḥan Allah, nettat mazal-itt, yeɛni, di lɛeṣma n wergaz-is amezwaru, d imɣaren kan gar-asen, tagi d lǧehl, tagi, xaṭer ur ten-id-iṣaḥ ara. Anwi ara yebrun? D argaz-is ara yebrun, mačči d amɣar-is, mačči d baba-s nettat. Neɣ ad msefhamen imɣaren gar-asen, Am akka ḥḍer-iten temsalt kter n 30 sna-agi, yemxalafen, amɣar i baba-s beqcic, yenna-yas, ma trid d argaz, jmeɛ yelli-k, win-as, ma trid d argaz, jmeɛ mmi-k, dɣa weḥd-sen kan i msefhamen. Winna yewwi yelli-s, Winna yewwi yelli-s, am akken, yeɛni, d tirrugza, ulac akk tagi, yeɛni, d tuffɣa n ubrid, d lǧehl, Allah ɣaleb, d aya, d tagi d tamussni-nsen, walakin ccṛeɛ mačči akka i d-yenna, tameṭṭut tesɛa argaz, madam tettɛici akked urgaz, attan di lɛiṣma-ines, melmi msefhamen bac ad mfaraqen, ad s-yebru, d netta ara yebrun, mačči d imawlan-is netta, mačči d imawlan-is nettat. Ha-t-a, tagi tamezwarut. Tis snat, am tmacahut-agi n yemma-s n Wiza, tusa-d s tadist. Amek akka, ṣafi dagi mbeɛd nnasab, agrud-nni, llufan-nni, umi ara yili, anwi d baba-s, baba-s n tidet, d baba-s-nni amezwaru, d zzwaǧ, d argaz n tmeṭṭut-agi amezwaru. Ṣafi, c'est pour ça tella lɛidda. Umi qqaren lɛidda ccerɛiyya, u lɛidda-agi temxalaf. Ma yella tameṭṭut ur telli ara s tadist, tesɛa à peu près 3 cchur, ḥawali 3 cchur, والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة أشهر. Yeɛni 3 cchur. Yeɛni, walakin ma yella tallit deg ad tban tadist. Ma yella s tadist, melmi, alamma d rrba. Alamma d rrba. وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن. Ma yella tameṭṭut tebra, nettat s tadist, aggur kan di leɛmer-is ugrud-nni, ṣafi mazal s 8 cchur. Tagi akk qqaren-as lɛidda, ɣezzifet. Alamma terba-d. Alamma terba-d. I ma yella deg waggur wis 9 tebra, mbeɛd terba. Ṣafi, ad yuɣal lɛidda-ines ad teqqim waḥed ssmana, neɣ même pas. C'est-à-dire, c'est pour ça que tameṭṭut s tadist, mɛelma-is lɛidda-is alamma d rrba, alamma d rrba. Ha-t-a, ṣafi, ur ilaq ara ad tili s tadist, mbeɛd ad tɛawed zzwaǧ, ad tɛawed leɛqed akked wayeḍ. Aṭas, neɣ am akken nxeddem akka, d-ḥkiɣ weltma-tneɣ Wiza, ad rren taɛmamt. D'ailleurs, même tiri n taɛmamt-agi ɣalaṭ, c'est faux. Ur tettuɣal ara taɛmamt. Tagi d yiwet n lɛada ur nesɛi ara azal di tcerɛit. Amek ad tuɣal akka taɛmamt? Melmi tuɣal? Deg yiwet n temsalt kan, ma yella argaz yebra i tmeṭṭut-is mbeɛd lfatiḥa qbel tameɣra. Bac ad nemsefham mliḥ, c'est un détail, yeɛni, ad d-yerr ayen i s-yefka. D nnefs yerna, d nnefs. Ma yella taɛmamt msefhamen di lemtel 10 imelyan, mbeɛd lfatiḥa, qbel tameɣra, yebra-yas, mfaraqen, dagini, as-d-err kan nnefs, 5 imelyan. Wagi ma yella qbel tameɣra, mais ma yella mbeɛd zzwaǧ, mbeɛd tameɣra, non, ur tettuɣal ara, mi tagi d lɛada, yeɛni di tallit n lexḍubegga. Uqbel ad teddu. La, la, mačči lexḍubegga, lfatiḥa. Xaṭer tella lexḍubegga. Yeɛni lexḍubegga, mbeɛd ma d lfatiḥa, uqbel ad taweḍ s axxam-is. Ṣaḥit, qbel ad taweḍ s axxam-is, di lweqt-nni ma yella mfaraqen, dinna netta ad d-yerr nnefs, nnefs kan n taɛmamt, n wayen i s-yefka, taɛmamt. Mačči les cadeaux, les cadeaux non, tigi weḥd-sen. Yeɛni taɛmamt, ma yella msefhamen taɛmamt, 10 imelyan, neɣ la parure matalan, qeyymen-tt 15 melyan, 15 imelyan, as-d-err 7 imelyan d nnefs, yeɛni nnefs, d aya. Ma yebɣa ad yesmeḥ, iḍebber aqerru-s. Atan ṣafi tamacahut seg yemma-m, weltma Wiza, ya tamacahut d tidet, yeɛni d aɣbel d ameqqran. Mbeɛd asmi tenniḍ-d tura mimi di tlilit n wass-a, mazal teḍra-d deg iseggasen n 60, ar ass-agi mazal ḍerrunt temsal icuban tigi. Timsal icuban tigi ḍerrunt ass-a, anda tamussni, yeɛni, tella, leqwanen, bnadem yeɣra, yessen lqanun, lameɛna ur t-iṭebbiq ara. Amer d lebɣi, ur ilaq ara, walakin, subḥan Allah, d les mentalités, lɛeqliyat. Mazal, dɣa tesmektay-d Wiza s yiwet n tmacahut, yiwen lweqt akka, yiwet tejwej di taddart, ur teɣri wara, tejwej deg unebdu, iɛedda unebdu, tiweḍ-d ccetwa, iweḍ-d, lmuhim, asmi s-tenna, ruḥ, awi-yi-d leɛqed, as-iqqar, ur ɛeqqden ara di la mairie siwa deg unebdu. Yenna-yas alma d anebdu qabel. I d-iteddun. Meskint di lefhama-ines d tidet, belli ccɣel n notaire neɣ lbaladiya, deg unebdu kan i xeddmen leɛqud. Dɣa tumen. Mbeɛd asmi tt-nesteqsa, tenna-ak, ɛla kulli ḥal tura, ur ilaq ara ad t-zzmeɣ, axaṭer madam ur yexdim ara leɛqed, ara nebdu. Ayɣer ara nebdu? Tenna-ak, netta i d-yennan belli leɛqud xeddmen-ten kan deg unebdu. Subḥan Allah, walakin ur ilaq ara bnadem ad yeḍlem neɣ ad yesseɣfel, neɣ ad yeɛni nniya-nni. Xaṭi. Même deg ass n wass-a, yeɛni, ad tafeḍ llan wigad ixeddmen uguren-agi, la ḥawla quwwata illa billah. Dagi ad ttruḥun izerfan mbeɛd n tmeṭṭut, izerfan n tmeṭṭut, mbeɛd kul yiwen ad yeffeɣ ad yexdem ṛṛay-is, ad yenker leɛqed-agi, ma yella yesɛa dderya ahat ad yenker, dɣa mbeɛd ilaq ad ruḥen l'ADN, aṭas n yiɣeblan d-yusan, ilaq ad ruḥen ma d la dayen, acimi kan ur ttili ara kan, ad tili tidet, ad yili ṣṣeḥ, walakin la garantie, yeɛni lhan yakk, ilaq ad ilin lekwaɣeḍ. Ɣran lfatiḥa, neɣ qbel ɣran lfatiḥa, ad ruḥen ad xedmen lkaɣeḍ. Tezweǧ s leɛqed, ma yella yella-d ugur gar-asen bac ad mfarqen, ad mfarqen daɣ s le jugement, yeɛni ad mfarqen s lkaɣeḍ. Akka, kul yiwen ad yawi lḥeqq-is, kul yiwen ad iban f tidet-is. D aya kan, aɛṭikem ṣṣaḥa a Wiza, f ayen d-tefkiḍ merra deg wawal-im. Akka, ad nɛeddi, yeɛni, deg uraǧu ad d-awḍen isawalen ɣer 021 69 11 70, 021 69 11, 69 12 20, 023 50 02 12. Llant tlufa i d-yewwḍen yakan, Docteur Bouizri. D yiwet yewweḍ-aɣ-d yakan ddurt-nni iɛeddan, d yiwet i yesteqsayen, tenna-k, deg wayen i d-icudden ɣer lewṣayat, yeɛni, i d-yeǧǧa win yemmuten, yenna-yasen, yeɛni, deg uxxam, yeǧǧa-yasen lewṣaya, yenna-yasen tislit ur d-tkeččem ara ad tidir deg uxxam anda i tella yemma akk d yelli, ma ulac ad ilin wuguren. Qbel ad d-rreɣ asteqsi-agi, yella yid-neɣ Ɛetman, lɛeslama. Allah yesselmek. Salam ɛlikum. Ɛlikum ssalam. Ssalam. Ssna ɛeddan, inna-k, docteur, inna-k ad k-d-rreɣ s lwijab, ulac, i d-rran s lwijab. Smekti-d kan a Ɛetman? La, deg ussan-a, lexmis waḥed akken, tura lexmis tura. Smekti-d kan. D acu d tamsalt-ik, a Ɛetman? Ttmaɣ la berra, berra usawaḍ i d-. Ih, mala ɛiwed tilifunat-nwen, ay atmaten, maɛlic, tura, a gma Ɛetman, ad d-fkeɣ awal mačči kan i keččini, wigad d-isawalen merra. Maɛlic. Maɛlic, xaṭer tikwal tilifun, Allah ɣaleb, akka am gma-tneɣ Ḥakim, Allah ibarek, ṭṭfeɣ-t-id, hedreɣ yid-s, yeɛni, akk wid akk, yeɛni, i newɛed nessawal. Ma yella ssiwleɣ tlata, rebɛa, xemsa, ur ṭṭifeɣ ara, ma yella d leɣlaḍ deg uṭṭun n tilifun, neɣ ɛiwed kan uṭṭun n tilifun-ik a gma Ɛetman, ad ak-d-ssiwleɣ mbeɛd tadwilt, ma irḍa Rebbi. Ad d-muddeɣ tura? Attan akken ar Samya, ad s-tt-yefk, akka gma-tneɣ Ɛetman, ad ak-d-yerr Docteur Bouizri di tilifun-inek. Ulac ad nuɣal ɣer temsalt-nni. Lewṣaya, aha. Aha. Tenna-yak, xaṭer kra n yakan, sɛan aseggas-agi segmi i zewǧen. Yekfa lekra-nni, ilaq ad ffɣen seg uxxam, ulac anda ruḥen, ur ufan ara lekra, yenna-yas ad truḥeḍ s axxam-nwen, axaṭer ad ḍefreɣ lewṣaya n baba, yerḥem Rebbi, yenna-yas ur zmireɣ ara ad tzedɣeḍ yid-neɣ deg uxxam. Wagi yuɣal-as, yeɛni, ula d nettat, amek ad texdem, ad tuɣal s axxam-nsen, neɣ ilaq d tidet, yeɛni, ad iqader lewṣaya i d-yeǧǧa baba-s. Lewṣaya n lmeyyet, ilaq ad nemsefham mliḥ. Lewṣaya n lmeyyet ilaq ad tɛeddi deg uɣerbal. Tella lewṣaya ilaq ad tt-nqader, ilaq. Tella lewṣaya xaṭi, ur ilaq ara ad tt-nqader. Ad d-fkeɣ kra, yeɛni, lamtila. Par exemple, ad d-yili yiwen, ad s-yini, ma yella mmuteɣ, ad weṣṣiɣ arraw-iw, ḥadret ad d-ikcem ɛemmi-twen, ad iḥḍer di lǧanaza, neɣ ad iwali udem-iw mi ara mmteɣ. Ad s-yini, nemxalaf nekk yid-s i ddunit-iw. D ayen i igezmen assaɣen gar yimdanen. Tagi d yiwet lewṣaya ibeṭlen. Ur s-nettak ara azal. Mačči mi yemmut, mbeɛd ad d-asen warraw-is ad qqimen zdat tewwurt, ad s-inin leflan ad iɛeddi, leflan ur yettɛeddi ara, parce que iweṣṣa-d. Tagi d lewṣaya ibeṭlen. Tella lewṣaya nniḍen, ad tafeḍ yefka-d lewṣaya n l'héritage, akin, mi ara mmteɣ, trika-iw ad tt-yawi leflani, mmi neɣ yelli neɣ xaṭi, tagi d la waṣiyata li warit, tagi d lewṣaya ibeṭlen. Ṣafi yuɣal yettḍebbir, ɣas netta yemmut, yettḍebbir-d seg uẓekka. D ayen ur nettɛedday ara ddin, ur nettɛeddi lqanun. Ur ttɛedday la di lqanun, la di ddin, wala di lqanun, wala di la logique, xaṭer win yemmuten, yemmut. Tura am lewṣaya, llant lewṣaya yesɛan azal. Tura ma iweṣṣa, ad tafeḍ yiwen iweṣṣa s-yini, ad ken-weṣṣiɣ f tdukli, f tagmat, ad ken-weṣṣiɣ f lxir, atan ǧǧiɣ-d weltma meskint d tameɣbunt, ɛeggcet-tt, refdet-tt. Tigi d lewṣaya yelhan. Yexdem, irebba-d yiwen, yexdem-as recueil légal, irebba-t-id kafala. Mbeɛd yemmut. Mačči d mmi-s, mačči d, ur s-yettili ara. Ṣafi yeǧǧa-d lewṣaya, ḥerzet-tt, ḥadret-tt. D lewṣaya yesɛan azal. D'ailleurs, même di lqanun n tmurt-nneɣ, f ayen yeɛnan lkafala-agi-ni, yehder-d f temsalt-agi, yefka-yas azal i ṭṭifel lmekful. C'est-à-dire, ad nefk leqder i win akken yemmuten, yeǧǧa-yaɣ-d yiwet n lmes'uliya, ad t-nqader. Ad kemmlen deg ubrid-is. Même lewṣaya s-yenna, tislit-iw ur d-tkeččem ara, neɣ kada, mbeɛd tezdeɣ yid-wen, argaz-is ini-as, ruḥ s imawlan-im, yewwi-tt s iḍulan-is, ini-as, ad qadreɣ lewṣaya n baba, xaṭi. Tagi a gma, neɣ a weltma, mačči d lewṣaya i ilaq ad tqadrem. Walit lḥayat-nwen ass-a. Tura ma yella, Twalam ad d-ɣlin iɣublan, ad d-ɣli ṭṭrad, ccwal gar-awen. Icba Rebbi yelha, truḥ ad tekrum neɣ ad twalim amek ad tefrum lecɣal-nwen, bac ur yettili ara wugur, ur tettili ara lfetna gar-awen. Walakin ma yella, ahat, ma tedduklem ad tili talwit, tugadem kan lwaṣiya i d-iǧǧa win yemmuten, ur tt-ttqadaret ara, walit acu yeffɣen fell-awen kunwi ass-a. D aya kan, ur ttarrat iman-nwen di ṭṭiq, ur tettceggiɛeḍ tameṭṭut-agi kan ad tefkeḍ s imawlan-is, keččini tesɛiḍ axxam. Xaṭi, ad tili yid-wen, ma twalam meẓẓayet fell-awen tudert-agi tesɛa urfan neɣ tesɛa iɣeblan, dɣa ruḥ ad tekrum am kenni am wiyaḍ, d aya kan, lwaṣiya am tagi, d lwaṣiya ibeṭlen. Ad nernu, yella usiwel, Samia? Allô? Oui, Lɛerbi, oui. Waqila, lɛeslama-k. Lɛeslama-k, Lɛerbi. Lɛerbi deg Iɣil Ɛli. Lɛeslama-k, i tikkelt nniḍen. Je voudrais poser une question au docteur, s'il vous plaît. Maɛlic. Docteur, bonjour d'abord. Ɛeslama, merḥba. Tout à l'heure, vous avez parlé de l'orphelinat, ces enfants qui n'ont pas de nom. Je pense que dans le domaine juridique, on n'a pas avancé. La juridiction chez nous, elle n'a pas du tout avancé. Est-ce que vous ne voyez pas que c'est un péché capital de priver un enfant d'une famille ? Vraiment ? Dagi ad d-tettmeslayeḍ ɣef igerdan ur nesɛi ara imawlan. Oui, moi je pense que c'est un péché capital de priver un enfant d'une famille. Parce que nekkni après ça, une famille, l'être humain a une famille. Donc là, quels sont ses ancêtres, avec Hawa, Adam et Hawa. Ça va ? Ève et Adam, ce sont nos premiers ancêtres. Donc, normalement, l'individu équilibré, il doit avoir une famille. C'est un péché capital de priver un enfant, que ce soit une fille, que ce soit un garçon, d'une famille. Je vous remercie pour la réponse. Ṣaḥit. Tanemmirt, a Lɛerbi. Tagi d tamsalt nniḍen ɣef wacu i d-yettmeslay Docteur Bouezri. Tella Linda, yewweḍ-d usiwel nniḍen ad tt-id-neṭṭef, ur tt-nettaǧǧa ara ad terǧu. Linda, azul. Azul Farida, ça va ? Lḥemdullah. Linda. Inɛam, lxir. Lxir fell-awen a Fatima. Lxir a weltma. Hedreɣ f tura zzwaǧ-agi-nni n Fatḥa, nniɣ-d akken nekkini lliɣ fiancée déjà, ɣriɣ Lfatiḥa en 2013 akken. Après, ɛeddat 7 mois akken, u ddiɣ ɣer yessi-s. Tenniḍ-d d akken tettwaxeḍbeḍ di 2013, txedmem Lfatiḥa? Anɛam. Nɛam, lxir. Aha. Yexdem ara zeɛma. Ulac lkaɣeḍ gar-awen? Xaṭi, ulac lkaɣeḍ gar-awen, zeɛma. Après, nemsefham ara, ǧǧiɣ. Ǧǧiɣ tura, ẓriɣ, xaṭer ṭelben-iyi ilaq idrimen akk i nefka. Acḥal ayagi segmi yal yiwen iruḥ d webrid-is? Anɛam. Inɛam, lxir, yenna-yam ma d-terreḍ ayen i d am-d-fkiɣ. Anɛam. Inɛam, lxir. Teɣram Lfatiḥa, Linda? Ɣram Lfatiḥa. Anɛam. Aha, tella-d Lfatiḥa gar-asen. Aha, d acu i d asteqsi-inem, Linda? Justement, zeɛma, ma yella ilaq ad as-terreḍ merra ayen i d am-d-yefka. Ayen nejmeɛ akk, s-nerra ma xaṭi. Taɛmamt, tiẓri, xemsin akk, 50 ǧǧan. Tura ad tesleḍ i tririt, akka tfehmeḍ-d i usteqsi-ines, Docteur Bouizri. Tanemmirt, Linda, tura ad tesleḍ i tririt. Ẓriɣ ma d-terreḍ, tefkeḍ akka tamuɣli-k ɣef temsalt ɣef wacu i d ad-yemmeslay Lɛerbi? Aya, gma-tneɣ Lɛerbi seg Iɣil Ɛli, yeɛṭih ṣṣeḥḥa, yeɛni, yebder-d yiwen n wugur d ameqqran s wazal-is. Imawlan neɣ dderya ur nesɛi ara isem, neɣ dderya yettwaḥermen si tfamilt. Yenna-d belli mkul agrud, mkul aqcic neɣ taqcict sɛan lḥeqq bac ad sɛun tawacult-nsen, d tidet. Ɛla kulli ḥal, nekk ad sent-nneɣ gma-tneɣ s Lɛerbi, mačči d wala kan kan ǧawbeɣ, yeɛni. Ad k-d-iniɣ a gma, d yiwen n wugur, ad nehder fell-as ncallah tikkelt nniḍen, mi kan akka s lemɣawla. Ad d-fkeɣ kan tamuɣli n lqanun, Xaṭer madam timsal-agi llant di lqanun, ad d-iniɣ acu yellan. Wa d-iniɣ même les points faibles, les points forts, yeɛni acu yellan di la loi n tmurt-nneɣ. Di l'article 40, ruḥ ar zdat, 40, 41, 42, ila axiri, ihḍer-d f ḥaǧa nnaseb, isem-is nnaseb. Tagi d tamezwarut. Lmeɛna-is mkul yiwen yesɛa lḥeqq yettwenseb ar baba-s d yemma-s. La filiation ad tili claire et nette, waḍḥa. Tis snat, di l'article 46, lmadda 46, tenna-d: يمنع التبني شرعا وقانونا، yeɛni l'adoption, l'adoption. Yeɛni ad t-yerr ɣef yisem-is. Ad t-yerr ɣef yisem-is. Ad yili yiwen yewwi-d agrud, ad t-id-iṛebbi. Ad s-yefk isem-is. Ad s-yefk isem-is. Tagi, tura ma yella d isem kan, tagi tella yiwen décret, yiwen lmersum, 92 24, 92 24. Yeɛni lmersum i d-yeffɣen 1992, numéro-ines 24. Imeslay-d f ayen yeɛnan tufka n yisem. Walakin dagi ad nessiwel même i les psychologues bac ad ɣ-d-ɛiwnen i temsalt. Agrud-nni ara d-yawi ad t-iṛebbi, hel ilaq ad iẓer tidet, ur iẓer ara tidet. Ilaq ad iẓer tidet. Melmi as-yini tidet, dagi les psychologues sɛan ṛṛay-nsen. Est-ce que asmi yesɛa 4 snin, neɣ 5 snin, neɣ 7 snin. D yiwen usentel, ad s-nefk azal-is di lweqt-is, ncallah, a gma Lɛerbi. Ad nuɣal l'article 116 alamma d 125. Yeɛni, smeḥt ɛla kulli ḥal, lqawanin-agi, lḥemdullah, atni di iqerray-nneɣ, c'est-à-dire neḥfeḍ-iten mliḥ, mliḥ, mi nettekka di les articles qesdeɣ. D'ailleurs, wagi i d-yefkan asteqsi-nni d les numéros, d acu lfayda, yeɛni nniɣ-as lfayda bac ad tuɣalem direct. Ruḥ la loi 94 11, 84 11 i d-yeffɣen d 9 seg waggur n juin 1984, yeḍra-yas ttaɛdil di 27, 2 février 2005, ad tafeḍ akk timsal-agi, ad truḥeḍ l'article 116, 116, alamma d lmadda 125, ihḍer-d lqanun ɣef lkafala. C'est-à-dire, bac agrud, ɣas ma ur yesɛi ara imawlan akka, ad t-id-tawi twacult, yeɛni ad iṛebbi gar-asen. Bac ad naweḍ ɣer lmeqsed-nni, gma-tneɣ Lɛerbi, agrud ilaq ad yesɛu tawacult. D tidet. Xaṭer ur yezmir ad iɛic kan gar rebɛa leḥyuḍ weḥd-s. Akka Farida, ad yaf win ad t-iṛebbin, win ad t-iwellhen, win ad t-irecden, win ad t-isseɣren, win ad t-izizdgen, win ad t-iɛeggcen. S-yefken ttrebga lɛali. S-yefken ttrebga lɛali, ha-t-a. Bac ad d-iniɣ timsal-agi akk llant d tidet. Yeggra-d ma yella d isem ur yesɛi ara isem, daɣ ad d-nessiwel daɣ i qanun lḥala lmadaniya. I d-yennan, yefka-d di lqanun belli ad nextir deg yismawen, yiwen s-yis ad s-nernu lya. Matalan din ismawen, matalan ad yili Ḥmed, Qasi, Ɛmer, Saɛid, Muḥemmed, Ṣaleḥ, ila axiri, akk wigad-agi d ismawen, yenna-yak yiwen deg-sen ad t-neṭṭef comme prénom, ma yella uqcic-agi ur yesɛi ara même pas le prénom, wayeḍ ad s-nernu lya, ad yuɣal, matalan Ṣaleḥ, ad s-ternuḍ lya, ad yuɣal Ṣalḥi. D nnekwa. D nnekwa, ad yuɣal d nnekwa, le nom. Akka, yella di lqanun wagi ur nesɛi ara akk, yeɛni, isem. Yeɛni ur d-ufan ara isem, ur d-ufan ara isem, ur yesɛi ara imawlan, ufan-t, malheureusement, d ugur d ameqqran, wa ufan-t deg ubrid, wa ufan-t ddaw ukarṭun, wa ufan-t ddaw tqenṭert. Malheureusement, d yiwen n wugur d ameqqran, akka Farida ad naweḍ ɣur-s. Aɛṭik ṣṣeḥḥa, gma-tneɣ Lɛerbi, imi d-tessumaḍ aṭas, yeɛni, n tneqqiḍin i tzemreḍ, aṭas i yellan, aṭas, nekk bɣiɣ ad qadreɣ cwiya lweqt, madam aṭas n yisteqsiyen i yellan, mais akken weɛdeɣ gma-tneɣ Lɛerbi. Les sociologues, psychologues, i izemren, yal yiwen, yeɛni, yesɛa dduṛ-ines. Ad nbeggen ama lkuti n ccariɛa tacerɛit, wala taɛerfit, wala lqanun, wala acu d-nnan les psychologues, acu d-nnan les sociologues, wigad-agi merra, yeɛni ula d ddin imi d-yenna ilaq ad t-yerr ɣef yisem-is, llant ayɣer, d uguren i izemren ad d-asen mbeɛd. U daɣ am akken ddin yenna-d ur ilaq ara ad yenker yiwen isem. Am igad ad tafeḍ ijewwej kan s lfatiḥa, après ad yenker. C'est pour ça nenna-d ass-agi, ilaq ad yili leɛqed. Pour protéger, yeɛni bac lḥeqq-nni n ugrud ad yili, d lḥeqq-is, la filiation-ines, ḥeqq nnasab. Mačči alamma mbeɛd ad iruḥ lḥiṣan i kulci, mumkin fell-as yeɛfu Rebbi, neɣ gar wid, fell-as yeɛfu Rebbi, anda yella baba, anda yella yemma, ad yettak tiɣri-ines, kul yiwen ur yeǧǧuz ara di tcerɛit bac yiwen ad yenker nnasab n wayeḍ. Timsal-agi merra, a gma-tneɣ Lɛerbi, ass-agi nesɛedda-d kan akka s lemɣawla, mi yewweḍ lweqt-is, ad nuɣal ar ɣur-s. Mulac ad nkemmel dima deg wuguren i d-yewwḍen, neɣ timsal i d-yewwḍen, d yiwet i yesteqsayen, ahat di temsalt-agi, dima n lfatiḥa, imi tettwaxḍeb yakan, ɣran lfatiḥa, sina msefhamen i wakken, yeɛni, wway gar-asen, dayen. Yal yiwen ad iruḥ deg ubrid-is irkelli. Sina yenna-yas i baba-s nettat, yenna-yas atan briɣ-as. Ur d-llin inagan, ur d-llin, tenna-k dayen, netta iruḥ, ur d-steqsant, ur d-isteqsa irkelli. Sinna, mi teqbel akka, bla ma yella-d ufsax n lfatiḥa, bla inagan irkelli, Tenna-k, nnan-as-d dakken lqanun yefka-yas, yeɛni, lḥeqq deg wayagi, mbeɛd lfiraq-agi. Deg wayen i d as-d-yewwi ɣer kulli, tenna-yak tura ma sɛiɣ lḥeqq, imi ɛeddan wagguren-ayagi, ad as-ssutreɣ ad d-yefk lḥeqq-iw, ad d-yerr ayen i s-rriɣ merra. Axaṭer yewwi-yas-d yakan, tɛawed terra-yas-ten d idrimen, d kra n lqecc akka terra-yas-ten. Tenna-yak, nnan-as dakken lqanun isemmeḥ-as akken ad tesɛu seg-sen. Tenna-yak tura ma zemreɣ ad as-ssutreɣ. Anɛam a weltma, tagi d-yefkan asteqsi-agi tesɛa lḥeqq di lqanun. Ɣas ifat akka deg lḥal, walakin tesɛa lḥeqq, li'annu lḥeqq ur iɣelli ara kan akka, din ifat-it lweqt. Yeɛni s ubrid n lqanun, ma yella kra, La, s ubrid n lqanun tezmer, li'annu xaṭer madam teɣra lfatiḥa, teɣra lfatiḥa, am akka d-nenna, ya imma leɛqed ur xdimen ara, leɛqed di la justice, ulac gar-asen akka. Ulac leɛqed. Dagini, ya imma tefru s tin n lxir, à l'amiable. Ad d-kecmen iɛerḍiyen, imnayen n lxir, ad nuɣal alamma s isem n tedwilt. Xaṭer tura, amnayen n lxir, ma kecmen-d gar wigad yemxallafen, awah Rebbi, ad sqerdcen yid-s tamsalt, kul ad d-yefk la version-is, ad d-yefk tamuɣli-is, mbeɛd, netta ad iwali d acu n tifrat, bac kul yiwen ad yawi lḥeqq-is, ulac wa yetɛeddin f lḥeqq n wayeḍ. Tagi ma tefra s lxir, s tiẓeṭ, d win i xir, walakin ma yella yeffeɣ abrid, ur yeqbil ara, dagi nuɣal s abrid n lqanun. Abrid n lqanun, d acu? Ad iḍul cwiya ubrid-is. Ubrid-is, c'est-à-dire ilaq la procédure, ad tweteqm leɛqed-nni, par voie de justice, s lmeḥkama, ɛla ḥsab amek ad d-nenna l'article 22 la loi 84-11, mbeɛd mi teṭṭfeḍ leɛqed deg yir ifusin, dinna ad truḥem ɣer la justice. Dagi imma ad tebrum s l'article 48, yeɛni à l'amiable. Imma, toujours s l'article 48, paragraphe amezwaru, ad yebru netta direct, wagi qqaren-as ṭṭalaq bil irada lmunfarida. Imma s l'article 53, wagi umi qqaren ttaṭliq neɣ ttefriq lqaḍa'i. C'est-à-dire, dagi ad yili wawal, ad yiɣzif wawal. Bɣiɣ ad d-iniɣ, timsal-agi yakk di la loi, yeɛni détaillées, tfeṣṣlent mliḥ mliḥ, ad tawiḍ lḥeqq-im s ubrid n lqanun. Nekkni awah Rebbi, madam lfiraq yella yella, xir ad tebḍum kan s lxir, kemm leḥquq-im ad ten-tawiḍ, netta ad ten-id-yefk, ur ilaq ara ad isɣer aqerruy-is, neɣ ad yeffeɣ abrid, neɣ am akken xeddmen wiyaḍ a Farida, s yini atan ubrid n lmeḥkama, truḥ ad truḥeḍ ɣer la justice. Axxam n ccreɛ. Netta wa Rebbi bad ma yekcem s abrid, yeɛni taɣennant-nni yakk n mara, zzkara-nni yakk ur nelhi wara, ur telhi wara. Ulac ugur ur nesɛi tifrat. Awah Rebbi, amdan. Yeɛni bnadem ad yawi taruẓi uqerru akken kan. Ad yawi taruẓi uqerru kan akka. Ṣafi, ma d abik ad yekcem s abrid, s ttawil ad frun ccɣel-nsen. Ḥwaǧen nnaṣiḥa, atan tadwilt, attan tadwilt-nwen, aql-aɣ yid-wen ad ken-nɛiwen. Ncallah, ad nɛeddi ɣer temsalt nniḍen. D taluft nniḍen dima di tagi n lfatiḥa irkelli. Samir si Blida i k-d-yeqqaren d akken yezweǧ 16 wagguren ayagi. Tameṭṭut-is tella 18 iseggasen di leɛmer-is. Sinna, netta yesɛa 24, attan s tadist 3 wagguren. Yenna-k d acu i ilaq ad yexdem, deg wayen i d-icudden ɣer leɛqed. Gma-tneɣ Samir si Lblida, d asentel d-newwi ass-agi, atan f taluft-ik swaswa, yeɛni madam tzewǧeḍ 16 n ccher-agi-ni, tameṭṭut-ik di lweqt-nni tesɛa 18 n sna. C'est normal, 18 n sna, ɛla ḥsab lqanun ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ leɛqed, xaṭer lqanun iḍleb-d 19 iseggasen. Yeɛni, qbel akk ad ibeddel lqanun, tameṭṭut 18 n sna, argaz neɣ aqcic 21 n sna. Tura imi ibeddel lqanun di 2005, uɣalen kif kif, 19, 19 n sna. Kif kif, égalisé, yeɛni argaz, tameṭṭut, kif kif. Ṣafi, madam di lweqt-nni, tameṭṭut-ik ur tessaweḍ ara 19 n sna, c'est normal, ad truḥeḍ l'APC, la mairie, ur k-ttanskiren ara leɛqed-ik. Akka, ṣafi, tura, madam attan s tadist deg waggur wis 3, d acu ad txedmem? D la procédure i d-nenna akkenni. Ad txedmeḍ yiwet lɛariḍa, ad tt-tefkeḍ i lqaḍi, ad d-tbegneḍ akk tamsalt-agi belli zzwaǧ yewjem telle date, ad d-tbegneḍ melmi tzewǧem, u ad d-tbegneḍ belli atan s tadist i tella, u ad txedmem din lkaɣeḍ-nni n ṭṭbib, comme quoi belli attan s tadist, bac agrud-nni, certificat, ad d-tawiḍ ɣer ṭṭbib, u ad d-tawiḍ lkaɣeḍ-nni d-nenna si la mairie, isem-is cchadat ɛadem tesjil ɛeqd zzwaǧ, ad truḥeḍ ɣur-s, ad s-tiniḍ efk-iyi-d lkaɣeḍ belli ur sɛiɣ ara ɣur-wen leɛqed, d aya. Ad k-id-fken l'extrait de naissance-inek, l'extrait de naissance n tmeṭṭut-ik, akk les déclarations sur l'honneur, les témoins, inagan i iḥeḍren. D aya, ad txedmem di la mairie, neɣ ad txedmem notaire, mbeɛd ad txedmeḍ dossier, ad tefkeḍ la justice, Après, ad d-iffeɣ le jugement, le jugement, ɛla ḥsab l'article 22-agi i d-nenna, le jugement ara yefken lamer i lbaladiya, bac ad k-seǧǧlen leɛqed n zzwaǧ-inek. Ad truḥeḍ, ad d-tawiḍ, ad k-d-ssufɣen l'acte de mariage, u ad k-d-fken le livret de famille. Mbeɛd mi d-ilul ugrud-agi-inek, nwen, ad tesɛum lkaɣeḍ fell-as, yeɛni la filiation, kulci igerrez, yeɛni. Wagi d abrid-is, gma-tneɣ Samir, walakin bɣiɣ ad d-iniɣ madda bik, ur ilaq ara ad txalfem lqanun di temsal-agi, ili-ken kan akked lqanun, yeɛni bac ur ttilin uguren ar zdat. Akka, Docteur Bouizri, hat ad nekfu s yiwet n taluft deg wayen i d-icudden ɣer lwert. Ṣaleḥ si Bumerdas i yesteqsayen, yenna-k yeǧǧa-d baba-s, fell-as yeɛfu Rebbi, tamurt. Yeǧǧa-d yemma-s, tlata warrac, snat n teḥdayin. Meɛna, cadastre, di livret-nni foncier, neɣ livret-nni n lmelk-agi i sɛan, isekles am akken tella tyemmat d mmi-s ameqqran. Nekk d acu i ilaq ad yexdem i wakken yal yiwen ad yawi lḥeqq-is? Ma tsemḥeḍ-iyi, Farida, nuɣ kan weltma-tneɣ Linda i d-yenna tettwaxḍeb 2013. Nettu-tt. Incallah ad nettemɛawan. Win yettun ad d-ismekti wayeḍ. Ad zwireɣ akka di-s, maɛlic, ad semḥeɣ. Xaṭer madam tcudd akk lumuṛ-agi n zzwaǧ, tenna-k di 2013, akka, texdem lexḍubga, teɣra lfatiḥa, beɛd ur msefhamen ara, tenna-k ǧǧiɣ-t, akka i d-tenna, ǧǧiɣ-t. Nettat i t-yeǧǧan, u netta yenna-yas, ay d-terreḍ ayen d-wwiɣ, ama d taɛmamt, ama d tiẓri. Taɛmamt ssnen-tt akk medden, d lmehr, wa yeqqar s učči, taɛmamt, ṣṣadaq, ṣṣdaq. Walakin tiẓri-agi, llant d leɛwayed, mi ẓran, yeɛni, tislit, as-fken, yeɛni, as-fken akka adrim kada, neɣ les cadeaux wiyaḍ akk. Acu am d-iniɣ, a Linda? Madam d kemm i t-yeǧǧan, d kemm i t-yeǧǧan, tagi ma d ayen yeɛnan taɛmamt, tesɛiḍ nnefs di taɛmamt. C'est-à-dire, ma yefka-am taɛmamt, am akka d-nenna, 10 imelyan deg ufus-im i llan, ilaq ad s-terreḍ nnefs, ad s-terreḍ 5 imelyan. Nnefs n wayen i fi temsefhamem taɛmamt. Di ccuruṭ-nni d-yellan gar-as. Di taɛmamt, ayen umi semman taɛmamt. Ma d ayen yeɛnan les cadeaux, am tiẓri, les cadeaux, lhadaya, ɛla ḥsab l'article 5, la loi 94-11, ilaq ad ten-terreḍ. Xaṭer ayɣer? Walakin lhadaya, les cadeaux-agi, ayen i d-yeggran. Yefka-am-d rruba, yefka-am-d aportable, yefka-am-d wayen i d-yefka d les cadeaux weḥd-sen. Xaṭer juste beɛd lexḍubga, les cadeaux leḥḥun mliḥ a Farida, ya. Wayen kan beɛd tameɣra, Allah ɣaleb, yeɛni, généralement, dayen. Safi, di lexḍubga, les cadeaux ttruḥun ttazzalen, yeɛni, aller-retour. Yakk twali lemhiba-nni ttawin, ttruḥun di leɛyudat, irkelli ayen i ttawin. Ayen akk i ttmeččan akken ur t-id-tettarraḍ ara. Wala xaṭi. Ma yewwi-d apâtisserie, ma yewwi-d, ttawin tikwal les cadeaux. Les cadeaux-nni i ttawin wigad-nni ad ten-id-terreḍ. Xaṭer d kemm i t-yeǧǧan. U daɣ dagi ma teǧǧiḍ ssebba, xaṭer daɣ imxalaf, llan di tafaṣil, tafaṣil, yezmer teǧǧiḍ ssebba, yezmer mebla ssebba. Tura ma ssebba, ur s-tettarraḍ ara rien, sauf nnefs n teɛmamt. Yeɛni ad yili d netta ssebba lfiraq-nni xas tejbed iman-is. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa. D netta i d ssebba lfiraq, ɣas d nettat i ijebden iman-is. Dagini, ulac d acu as-terr, ulac la cadeau, ama d aportable, ama d idrimen, ama d llebsa, ama ur s-tettarra ara rien. Sauf d acu, siwa taɛmamt, ayen umi yettwasemman d taɛmamt, yettwasemman d ṣṣdaq, winna ad terr nnefs. Tadrimt, d ddheb. D ddheb, d tadrimt, d lfeṭṭa, ayen fi msefhamen d taɛmamt. Xaṭer mkul ḥaǧa tesɛa isem-is. Ur ilaq ara nexleḍ kulci deg yiwet n tcekkaṛt. Deg wayen i d-icudden ar ddheb, ad qqimen, yeɛni ma yewwi-yas-d ddheb, taxatemt, yewwi-yas-d, neɣ, ad tt-qeyymen, ma yuɣ-as, ad tt-qeyymen, acḥal i teswa, ma teswa 2 milyan, azgen, azgen, azgen i kemmini, azgen i netta. Les cadeaux-agi, ma d netta i d ssebba n lfiraq-agi, ur tettarraḍ ara les cadeaux. Ma d kemm i d ssebba, yelli kan akkagi weḥd-m, yeɛni, ur s-nesdukul ara sin, Semmeḥ deg-sen. La, la, dagi d lḥeqq-is, ten-yawi, les cadeaux, d-nniɣ, les cadeaux. Dagi ma yella daɣen netta mi nekk ur ḥwaǧeɣ ara, c'est bon, c'est bon, ma akken qqar, ma yeǧǧa-yas-ten, yeǧǧa-yam-ten, yeɛni s lxir, ulac deg-s ugur. Dagi kan a weltma Linda, deg wayen yeɛnan tamsalt-im. Tura ad nuɣal ɣer Ṣaleḥ si Bumerdas, akka? Ṣaleḥ si Bumerdas, d tidet, madam baba-s yemmut, fell-as yeɛfu Rebbi, safi yeǧǧa-d tameṭṭut-is, Meɛna gma-s n Ṣaleḥ-agi i ɣ-d-isteqsan, gma-s, yemma-s, akked tlata warrac akka, akked snat n teḥdayin. Mbeɛd asmi d-yusa lkadastr, lkadastr bac ad yaru, xaṭer tura i tmurt-nneɣ, lkadastr ad sɛeddin, maṣlaḥat mesḥ al-ard ad sɛeddin, win d-ufan din, ad d-yefk, ad déclarer, kini akal-agi wi t-ilan. Leflani akked leflan tegga. Imarki-t ɣef yemma-s, akk fell-as netta neɣ gma-s ameqqran. Ṣafi, wiyaḍ anda llan? Livret foncier mi d-yeffeɣ, yeffeɣ-d ulac les héritiers wiyaḍ, lwarata wiyaḍ ulac-iten. Dagi, tesɛam lḥeqq ma yella qbel ad ɛeddin 2 ans, qbel ad ɛeddin 2 iseggasen. Ad truḥem les services n lkadastr, ad trektifyim, ad tefkem, yeɛni, lmeɛlumat iṣeḥḥan, belli tamazirt leflani neɣ akal-ihin, wi t-ilan, ad ilin akk lwarata akken ma llan. Ɣas mebla ma tbeḥdeddem-d acḥal kul yiwen amur-is. Wa ad inim kan akal, ad tarum ɣef yemma-k, akka a gma-tneɣ Ṣaleḥ, akked tlata watmaten-ik, kečč seg-sen, akked snat yessetma-k. Ad tersem akk di lkaɣeḍ-nni. Ad d-iffeɣ livret foncier akka, ad t-kurijin. Ma yella avant 2 ans. Ma ɛeddan ɛamayen? Ma ɛeddan ɛamayen, yesɛa abrid wayeḍ. Tagi, a gma-tneɣ Ṣaleḥ, ad d-nefk ttfaṣil, ncallah, di tedwilt d-iteddun. Madam tura ass-agi lweqt ifuk. Acḥal mazal, Farida, bac ad Mazal 3 dqayeq akkenni. Allah ibarek, ihi mala ad fkeɣ akk ttfaṣil. Dagi, gma-tneɣ Ṣaleḥ, ad ak-d-iniɣ. La procédure tamezwarut, d tagi tesliḍ, c'est-à-dire qbel ɛamayen, ma teḍra temsalt-agi qbel ɛamayen, ad truḥem ɣer lkadastr, ad trektifyim, ad s-tinim belli akal-nni i temmarkim f yemma akked f gma ameqqran, xaṭi, nettu, llan wiyaḍ. Yelha ad tawim lkaɣeḍ gar ifassen-nwen. Ad ṣeḥḥen lɣelṭa-nni d-yellan. Ad ṣeḥḥen lɣelṭa-nni, ad awin, par exemple, cahadat lḥala lɛailiya, fiche familiale. Fiche familiale. Bac ad tawin, ad iwali. Ad ibeggen anwa i yellan di twacult. Ad ibeggen di twacult-nni, tella yemma-k, dinna tura zawǧa, bien sûr, d tameṭṭut n baba-k, bien sûr, u akked kunwi d labna, d dderya, tlata warrac akked snat teḥdayin. Ad d-ssufɣen livret foncier wayeḍ, ad kurijin lɣelṭa-nni yellan. Hata. Ma yella ɛeddan ɛamayen, dagi ad tili, ad yili iḥtijaj daɣ idari, yezmer ad yuɣal iḥtijaj qaḍa'i, yeɛni ad yili ccɣel muṭalaba qaḍa'iya, tɛeddi par voie de justice bac ad kurijin lɣelṭa-nni. Xaṭer kwi tura la justice, toujours ad tili, ma yella ɛeddan ɛamayen, tili la justice. Ad d-inna, ad d-pruvin belli, s lekwaɣeḍ, ad d-pruvin belli d anwa i yellan, d anwa i yellan. Hata. Mbeɛd, dernière étape, acu d gma Ṣaleḥ, dagi ma tebḍum akal-nni, ad tebḍum ɛla ḥsab lfariḍa. Tersem akk akkenni, akken ma tellam di livret foncier. Livret foncier ur d-yenni ara acḥal ad tawim. Wa ad yawi un sixième, wa un huitième. Mbeɛd ad txedmem, ad tṭebqem lfariḍa. Lfariḍa, yemma-k ad tawi un huitième, tis tmanya, ayen i d-yeggran ad yebḍu fell-awen, yeɛni arrac akk d teḥdayin, d acu mkul aqcic ad yawi double n teḥdayt. Di lemtel, ma taqcict tewwi 100 mètres carrés, aqcic ad yawi 200 mètres carrés. Akka nṭebbeq qaɛida. Nitni sin imuren, nitni sin imuren, nitenti amur. Ma d yemma-twen ad tawi tis tmanya. Akka a gma-tneɣ Ṣaleḥ, ncallah nella xfifit fell-awen, fessusit, neǧǧa-awen talwit. Tanemmirt a Docteur Bouizri.